Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Hoy vamos a estar jugando a 99 noches en el bosque. Voy a ver si alguien se quiere unir conmigo, aunque no sé si alguien se quiere unir conmigo. Chicos, necesito ayuda, güey, no soy pro. Solamente he sobrevivido 15 días. Vamos. Al final alguien quiere jugar conmigo, por Dios. Bueno, por ahí en el fondo está mi amigo Baltasar, que no vamos a poder grabar con él, desafortunadamente. Hola, Fe. ¿Cómo te llamas? Fe Finlandia. ¡Fua! El diablo. Alguna vez ando un poco lagueado, pero no una pasada. No es como si se fuera a acabar el mundo. Vamos a tratar de sobrevivir la mayor cantidad de días. Soy muy eficiente, chavales. Esta cosa hay que ponerla acá. Lo vamos a plantar acá. Pero si ni siquiera hay fuego, wey. What the hell? No entiendo las lógicas de este juego. Listo, chavales. Ya estamos más tranquilos. Ponle leña al fuego. No me entiendes que me voy a hacer relajar. Hostia, chaval. Vale, vos no tenés canal de YouTube. Ojalá. No, pues no tiene. Si no, les diría que se suscriban. Wey, ya somos unos 8 en el canal. Tengo 8 suscriptores. Una muy buena familia. Que lo da. No, wey. Ah, se me traba el juego. Y a mí se me está trabando el alma. Alrededor de más de 5 niños han desaparecido. No, han desaparecido en los parques de Disney. Referencia a Five Nights at Freddy's. Chicos, quería decirles que el primer video de mi canal ya descubrí cómo... Quítese para allá. Cómo grabarlo, porque no me dejaba grabarlo. No, dio subirlo, no sé por qué. Y lo logré subir gracias a... ¿Ven cuando no puedo mover la cámara? Cuando no puedo mover la cámara es porque se me trabó. Y queda así, para donde estaba mirando yo. Así que si me pasa eso y me están atacando, ya valí madres, wey. ¿Me abandonaron? Decímelo a mí que yo no puedo seguirme tranquilo. Oh, wey, una torre, una torre. Una torre, Coppel. ¿Ve? Ah, espérate, tenía que correr, qué menso. La inteligencia me persigue, chavales. La inteligencia me persigue. Uy, casi me caigo. Interna, listo, ya está. Estamos re potentes. Metal. ¿Tenemos metal? Siempre acá hay metal. Ah, bueno. Sí, metal acá y monedas. Me acordé de que ya no hay metal. Ah, güey, está todo relagueado. Se me está trabando todo. Listo, chavales, ya estamos. Ven aquí, maldito. La noche. Bueno, no pasa nada porque en la primera noche no apareció el ciervo, así que no me importa. Voy a ver. Les voy a mostrar un tip que aprendí. Vea. Al cabo que no sé, ni quería cortar. Y ahora comenzamos esto. Estoy gastando más piezas de vehículo que... Ven, y para saber qué mapa les tocó, tienen que venir acá atrás y fijarse. Pone acá tocó. ¡Oh! ¡Bien! ¡Vamos! Tocó el. ¿Cómo este? El Messi. Messi. La cabra. Tocó Messi. El God. Tocó. Antes que lo diga el... De God. Vos no lo dijiste, pero vos sabías que... Vos le Oh, dijiste... Si el venado. jugó, El venado. Desapareció. Como mi plata. Yeah. Man, esta piba es eficiente, En plena noche se fue a rescatar a un niño. Y yo estoy pelado. No sé por qué, pero mi skin no es pelada. Algunos juegos me aparecen pelados, no sé por qué.
Bien, ponemos acá y 2 acá. Bien. Vamos a construir un mapa, a ver si puedo. La infracción está cara, güey. Bien, listo, ya está. Listo, sube. Listo, ya es una idea. ¡Bien! ¡Lo puse bien! Primera vez que pongo un mapa bien en mi vida. Yo solo me voy a dedicar a talar madera. El traficante de pieles llegó. Necesito pata de conejo. De hecho, ¿para qué mierda necesita ese hombre pieles de animales? Es una duda que me estoy preguntando desde hace mucho tiempo. Yo le llamo el traficante de pieles. Y uno poco. ¿Qué onda, chamaco? De hecho, por si no lo sabían, se pueden mover las casitas de estos niños. Baños. Baños y una casita y... ¡Chatarra! Bien. Aunque necesito pata. ¿Cómo? Vení por acá. No, vení por acá. No, vení por acá. Vean, les digo un tip. Ay, para matar el lobo, tiene que ponerse... Me van a matar. ¿Me abandonaron? No. ¿Dónde está la fie linda esta? Que no es linda. Necesito comida. Vos, ven para acá. Necesito comida. No soy yo, no eres tú, soy yo. No, encima ni siquiera me dio cosa. Bueno, lo vamos a hacer. No, mi morcel. Vení, vamos. Vamos a comerlo. Chavales, había tratado antes de grabar con mi amigo Baltasar, que ya había aparecido en los 2 primeros shorts del canal, y no pude porque, bueno, básicamente se andaba trabando todo. Bueno, si me llego a morir, me pongo a grabar otro video con mi amigo. Moriste. Acá hay un cofre, bien. ¿Qué 10.000 likes? 3 likes. No. Un like. Bien. Buena hacha. No, ¿qué? Un like. 100 likes y muchis. No, bueno. 100 likes y hacemos y ayuda y completamos toda la fortaleza. ¿Nos fumamos la fortaleza? Digo, no me están dando morcel. Pata. Quiero pata de conejo. ¡Ah! Felinda, que no es linda. Ayúdame. ¿Cómo me ayudas? Sí, güey. Para conseguir diamantito. Diamantito. Comer. Chocolatada. Chavales. Comer. Gracias, Fielinda, que no es linda. Porque yo me estoy muriendo de hambre. Necesito morfar. Bueno. Les voy a pedir por favor que se suscriban porque se me hace muy feliz. Y bueno, yo necesito que se suscriban. Porque es gratis además, es gratis. Fielinda, un saludo, muchísimas gracias, Fielinda. Un saludo, en serio. ¿Cómo te saludó? ¿Cómo te va a saludar si no tenés? ¿Y tenemos un lector de cómo? No lo sé, güey. ¿Estás saludando a cualquiera? No, está acá conmigo, está jugando. Híjole. A ver, espérese, vamos a tratar de hablar. Déjate, puedes mover. ¿Hasta qué día estás? Fielinda. ¿Hasta qué día estás? ¿En qué día estás? No sé. Fíjate ahí arriba, ¿no es? Grabando.
Ah, güey. Se sacó un YouTube. Se sacó un revólver. Güey, me lo censuró todo. ¿Quién me su madre? Estamos en el día 5. Ah, chicos, no estaba grabando, perdón. Vean, conseguí un revólver. Pero si quieren una segunda parte grabando esto, porque ya voy a terminar el video, por favor les voy a pedir un solo like y una sola suscripción. Un like y un like y grabamos una segunda parte. Con esto me despido, yo soy Gold Skeleton. Bye.